Kas siin on veel tulijad? Tulge aga julgesti. Väga hea. Väga hea. Aga siis mul on et siin on neid roboteid olemas, et saame ilusasti pihta hakata ja igal ajahetkel võite siis võtta, nagu näete, siin on ka 3 keeles olemas õppematerjalid, mida saab siis kõike tasuta internetist välja printida. Nii, aga hakkame siis täitsa otsast pihta. Tere tulemast Edisoni haridusroboti töötuppa. Ja Edisoni puhul on siis tegemist ühe maailma kõige odavama haridusrobotiga, et nagu see Austraalia tootja ise ütleski, nad tegid nii odava roboti selles, et ükski kool ei saaks ütelda või lapsevanem, ma ei jaksa oma lapsele robotit osta. Kui odav ta on, Eestis maksab see robot siis 59 eurot ja näitena, et see veksirobot, millega seal mängitakse, tema hind hakkab 300 eurot. Et see on siis selline hinnavahe. Et mis teeb selle roboti nüüd väikeste laste jaoks väga atraktiivseks, on see, et ta ühildub Lego klotsidega. Et võtke see robot kätte ja vaadake, et tal on nii siin peal kui ka kõhu all on kohad, kuhu kinnitada. Lego klotse mõned on siin ka juba toodud ja teeme nüüd sellise asja, et tõmbame tal rattad küljest ära. Võtke lihtsalt ja tõmmake rattad küljest ära. Näete, need on täiesti tavalised Lego võllid, et te saate siia panna siis sobivad Lego rattad, mis on teil võib-olla omal olemas. Nüüd ka selle roboti kõige nõrgem koht, et kui tootja on reklaaminud, et sellest robotist võib üle sõita sõiduauto ja see robot jääb terveks, siis rataste puhul nii ei ole. Tegemist ei ole mänguasjaga, mis tähendab seda, et neid rattaid ei tohi keerata. Neid rattaid ei tohi ise keerata, muidu läheb katki selle roboti sees olevate mootorite plastikust tigu üle panna. Et see on ainus asi, mida selle robotiga teha ei tohi. Et ärge ise kunagi käega ratast edasi keerake, et jätke see mootori teha. Nüüd on küsimus selles, mis juhtub, kui see tigu ülekanne siiski katki läheb. Siis tuleb võtta lihtsalt kruvikeeraja, kruvida see robot lahti ja varuosadest asendada see plastikülekanne ära. See plastikülekanne maksab 9 eurot. Nii et see on ka võib-olla ainus robot, mida te võite julgelt lahti kruvida ja näidata, millest üks robot koosneb. Nii, et see on siis Legodega ühilduvus. Nüüd enne, kui me liigume selle robotiga edasi ja vaatame, mis temaga teha saab, ma räägin ära teile, millised on selle roboti andurid. Et roboti siis teeb mänguasjast robotit see, et tal on olemas sisendid ja väljundid, millega ühest küljest ta võtab väliskeskkonnast informatsiooni ja teisest küljest ta annab teada, et kuidas ta sellest aru saab. Ja hakkame pihta kõige lihtsamast väljundit, mis sellel robotil on. Sellel robotil on 2 mootorit. Need 2 mootorit juhivad seda 2 ratast. Ja mida see tähendab, et sellel robotil on 2 mootorit? See tähendab seda, et see robot suudab pöörata. Et ta ei sõida mitte ainult edasi ja tagasi, aga ta suudab ka pöörata. Ja mis teeb roboti pöörlemise võimalik, on siis see, et üks mootor liigub teises aeglasemalt või hoopis tükis vastassuunas. Ja sellel robotil on režiimid edasi-tagasi, vasakule, edasi-vasakule, edasi-paremale, tagasi-vasakule, tagasi-paremale või pöörlemine paremal vasakul koha peal. Nii, esimene väljund oli mootor ja mootori võimsus saab olla 1/10. Järgmine väljund on 2 LED-lampi ja need LED-lampid asuvad roboti nendes kohtades, kui me roboti põlema paneme. Ja me saame programmeerida 2 LED-lampi. Nii, 3. väljund, et sellel robotil on pieso helimuutum ja see asub siin kohas ja tema oskab nii kuulda heli. Ta kuuleb heli väga halvasti, kui me talle plaksutame, aga ta kuulab heli paremini, kui me näiteks koputame ta peale. Ja samal ajal on ta ka väljund, ta oskab mängida 2 oktaavi muusikat, et see väike osa siin. Need olid nüüd väljundid. Millised on nüüd selle roboti sisendid, et asjad, kuidas see robot maailmast aru saab. Et nagu ma ütlesin, siis esimene asi on heliandur, et ta kuulab koputamist. Ja plaksutamist ka suhteliselt halvasti. Ja siis ta hakkab kuulma siis, kui me roboti käima paneme, ma räägin ära. Ja siis me katsetame kõik need andurid kohe järele. Nüüd järgmine asi on see, et sellel robotil on 3 valgusandurit ehk 3 silma.
üks silm asub tal suu all, siin kohas, ja 2 silma asuvad siin ees. Kuidas ta näeb nende silmadega? Selle kõhualuse silmaga näeb ta niimoodi, et ta saab aru, kas ta asub peegelduval pinnal või mitte peegelduval pinnal. Mis asi on peegelduv pind? Peegelduv pind on valge. Mis asi on mitte peegelduv pind, mitte peegelduval pind. Niimoodi ta saab aru. Kuidas ta saab aru nende silmadega? Nende silmadega ta näeb, kas valgus on hele või tume, et kui valge on ruumis. Ja selle järgi ta oskab nende silmadega näha. Ja veel üks andur, mis tal on infrapunaator, mis asub siin. Võiks öelda, et selle roboti orknikul. Ja see infrapunaator võtab nüüd vastu selle peegeldunud infrapunasignaali, mida kiirgavad siin 2 infrapunasaatjad. Nad kiirgavad signaali välja ja see peegeldub tapsusel. Mida see tähendab? See tähendab seda, et see robot saab aru, kui tal on ees tapsus läbi sellise süsteemi. Aga lisaks sellele me saame seda robotit ka ühendada, me hiljem, kui me hakkame nüüd robotit käima panema, me saame seda ühendada tavalise telekapuldiga, sest telekapult saadab ka infrapunasignaali välja ja see robot oskab selle signaali vastu võtta, et niimoodi ta siis toimib. Et need on nüüd siis selle roboti sisendid ja väljundid. Ja hakkame siis pihta sellega, et uurime nüüd, kuidas see robot endale energiat saab ja kuidas see robot tööle panna. Et kes saab, et proovime lahti teha korraks selle tagumise osa siin ja me näeme, et siin sees on 3-4 AA tüüpi patareid. Vaatame. Kui te kasutate nüüd seda robotit rohkem, siis on soovitatav tegelikult kasutada akusid. Näete, siin nad asuvad. Sellepärast patareid saavad ikka tühjaks ja neid tuleb vahetada ja akude puhul on see siis lihtsam. Et niimoodi nad siin sees asuvad. Lihtsalt tuleb nad siia sisse panna. Ja veel, kui te võtate täitsa uue Edisoni roboti, siis seal kohas, kus on patareid, asub selline juhe. Selle juhtmega saab Edisoni sisse laadida programme, mida lapsed ise kirjutavad. Aga kohe ei pea programme kirjutama hakkama. Edisoni sees on peidus juba valmis programmid, mida me hakkame kohe triipkoodide abil Edisoni sisse panema. Enne kui me nüüd lähme oma kõige esimese programmi juurde, vaatame üle, millised on Edisoni nupud. Käimapaneku nupp asub kõhu all. Väga hea. See asend, kui vilguvad vasak ja parem LED-lamp, on selle roboti ooteasend. Ta ootab, et tema sisse laetakse programm või ta ootab, et seda pannakse käima. See on nüüd see asend, millised me saame sõita üle triipkoodide näiteks, et robot peab olema selline. Kui robot ei ole selline, siis me vajutame kandilisele nupule, mis on programmi katkestamine ja siis läheb robot sellesse režiimi. Nagu te näete, on siis üldse 3 nuppu. 3-nurkne nupp paneb käima programmi, mis asub roboti sees. Kandiline nupp katkestab programmi tööd, mida robot täidab. Väga tihti me teeme programmi, nii on kõige lihtsam, et see programm töötab igavesti või kuni patarei tühjaks saab. Et selleks, et siis roboti programm katkestada, tuleb vajutada keskmisele. Ja ümmargune nupp on programmide salvestamise nupp. Edisonisse saab panna programme 2 moodi. Üks on siis läbi triipkoodide ja triipkoodiga programmi sisse saamiseks me vajutame 3 korda salvestusnupule, olles enne Edisoni paigaldanud triipkoodi lugejas õigele kohale. Ta sõidab üle triipkoodi ja programm on sees, aga programmi käimapanemiseks me peame siiski 3 selle nupule vajutama. Teine variant on see, et kui me juba ise kirjutame programme, siis me vajutame salvestusnupule 1 korra ja siis see robot ootab, et programm tema sisse laetakse. Et nii lihtne see ongi. Edisoni sees saab korraga olla ainult üks programm, mis on siis aktiivne. Ja saamegi hakata kohe programme täitma, et te näete seal ekraaniga nii-öelda matti, mis asi on roboti matt. Roboti matt ei ole tegelikult mitte midagi muud, kui lihtsalt üks pind, kuhu on pandud näiteks mustast jooni, mida robot saab ära tuua,
poisijuhatajale tehtud mõni muu põnev rada, noh näiteks kui te ise tulete ka haridusroboti võistlusele, et te ise teetegi sellise mati, et robotil on seal põnev liikuda, see on iga kallavat langu. Ja milline näeb välja selle roboti programmeerimiskeskkond näeb välja sellised lihtsad nupud ja aga lõpus põgusalt näitab. Aga hakkame pihta ja hakkame nüüd selle roboti andureid kontrollima ja sellest ma palun, et te võtaksite endale koodilehe ja ka ühe omaali, et kellel on nüüd robotis, võtke siin julgelt endale üks koodileht ja võtke endale ka selline omaal, et hakkame siis seda robotit nii-öelda treenima. Hakkame treenima, et kuidas see robot siis toimib. Ja esimene programm, mida me proovime, on käteplaksuga sõidujuhtimine. Ehk siis kordan üle, kuidas selle koodi sisselugemine käib on niimoodi, et te asetate roboti, mis on siis selle sootasendis, selle käteplaksuga juhtimise koodi peale. Ja siis te vajutate 3 korda ümbarsele nupule ja ta sõidab üle ja ta teeb ühe spetsiifilise piiksu. Kuna sellel robotil ei ole ekraani, siis see robot räägib teiega piiksude keeles. Ja need piiksusid on erinevaid. No ta läks käima. Kuulame nüüd enne, kui me selle programmi kolmnurgas käima paneme. Loeme, mida see programm teeb. Me ju ei kirjutanud seda programmi ise, me lugesime ta sisse. Palun pane mulle eelmine slaid. 671. Et mida nüüd see programm teeb, on siis niimoodi, et ta ühe koputuse või plaksuga liigub edasi ja kahega ta siis pöörab paremale. Ja ühe plaksu peale pöörab robot paremale, 2 plaksu peale sõidab edasi. Et me saame lastele selgitada, kuidas see robot kuuleb ja samal ajal me näitame, et ta juhib ka vastavalt sellele oma mootoreid. Et kui te nüüd sõitsite üle selle koodi, siis kas põrandal oleks võib-olla parem kui laua peal, et kui te vajutate selle käima, siis see robot hakkab kuulma. Meil on siin praegu kõva müra, et plaksuda ei pruugi võib-olla hästi kuulda, aga kui ma koputan 1 korra, siis ta pöörab 2 korda, sõidab edasi. Ja see programm on praegu lõpmatust tüklis, et iga kord, kui ma seda teen, ta siis reageerib. Ja kui ma tahan nüüd selle roboti töö katkestada, siis ma vajutan kandilisele nupule. Et käima panete kolmnukses nupud. Ja pane siia ja vajuta 3 korda kiiresti. Sa ei vajuta 3 korda. Paneme liikuda üles. Sul on patareid natukene tühja. Pane ikka minu patareid siia. Võta. Sul on... Pane robot siia ja pane sisse. Nii. Kuidas meil läheb nüüd roboti kontrollimine? Kas ta kuuleb teie plaksu? Kas ta kuuleb? Kas sina said ka koolitada? Kas ta sõitsid üle? Ja siis pane nüüd robot käima. Nüüd ta käib, programm käib. 1 kord ja 2 korda. Töötab. Võid põrandal proovida, see programm praegu kogu aeg käib ja kui sa soovite katkestada, siis vajutab sellele kandilisele nupule. Väga hea. Just. Et programmi sisselugemine käiva panemine on 3 nurgaga. Nüüd ongi juba see. Vajutab 3 nurgale ja nüüd koputa 1 või 2 korda peale. Ja proov 1 kord ja 2 korda. Nüüd 2 korda. Väga hea, väga hea. Nii, aga liigume nüüd edasi järgmise programmiga. Ja järgmine programm on väga põnev ja see programm on takistuse vältimine. Ja takistuse vältimine on siis niimoodi, et see robot programmi peale programmi sisselugemist ja käivitamist hakkab kohe edasi sõitma. Ta hakkab kohe edasi sõitma ja ta sõidab kuni takistuseni. Et praegu, kui te võtate pakist uue Edisoni roboti, siis tema takistuse tundlikkus on hästi lähedale kalibreeritud, mis tähendab seda, et ta näeb alles siis, kui ta on praktiliselt vastu sõita. Aga seda saab muuta, tal on 20 erinevat tundlikkust, et
see takistus võib lõpuks asuda ka väga kaugel, mida ta juba näeb. Ja kuidas see programm toimib, et robot sõidab edasi ja läheb vastu takistust ja siis ta pöörab eemale ja sõidab kuni järgmise takistuseni. Et kõige lihtsam seda programmi demonstreerida on see, et panna robot näiteks kasti sisse kinni. Et siis ta jääb kasti sees, näeb takistust. Kui teda panete suurde ruumi, siis ta sõidab ikka väga kaua edasi, kuni ta näeb takistust. Ja mida nüüd see robot kasutab? See robot siis kasutab seda infrapuna saatjaid ja infrapuna andureid, et seda takistust näha. Ja ta näeb takistust, mis on vähemasti sama kõrge kui see robot ise. Et madalamat takistust see robot ei näe. Et sõidame üle siis sellise asja nagu takistuse vältimise. Sõidame üle takistuse vältimise. Ja kui me ta nüüd käima paneme, siis see robot käima paneme kolmnurgalt, ta hakkab edasi sõitma ja kui ta näeb takistust, siis ta jääb siia nii-öelda takistuse sisse kinni. Kui ma panen ta põrandale, siis ta juba saab sõita kaugemale, kui ta näeb suuri takistusi. Minu robotil on see kõige kaugel takistus. Aga teie robotil võib olla hoopis väiksem takistuse nägemine. No näen, see keeratakistus, ei, seda me ei näe. Et tema sõidab ilmselt väga kaugele ja alles nüüd ta näeb, eks ole. Minul on nimelt Tal on see takistus piisavalt kõrge olla. Et see on nüüd selline väga tore programm, millega siis sellist asja teha. Ja kinnipanemine on siis meie panna, tuleb selle takistusele helemängiste nupule valmis. Aga järgmine programm on ka jällegi väga tore programm ja selle nimi on valgusvihule järgimine. Et kas teil on kellelgi nutitelefoni, millel on taskulambi funktsioon? On. Kas mõnel täiskasvanul on nutitelefoni, mis teeks taskulambi valgus? Nutitelefoni ei ole. Tavaline teeb ka taskulambi valgus. Väga hea. Et mida nüüd see programm teeb? See on ka väga hea, see on ka hele valgus. Et see programm, kui me nüüd sellest üle sõidame, teeb niimoodi, et see robot hakkab sõitma edasi. Ja samal ajal ta kasutab nüüd seda kahte esimest valgusandurit ja see näeb, et kui üks nendest valgusanduritest näeb heledamat valgust kui teine, siis mootorid hakkavad sellest suunas pöörama. Nii et hästi põnev on seda teha kindlasti jõulude aeg või pimedas ruumis, et siis see robot täpselt sõidab sellele valgusvihule järele. Proovige, kuidas see läheb. See on siis taskulambile järgmine. Taskulambi järgimise programm on see. Et proovige, sõitke üle taskulambi järgimise ja vaatame, kuhu ta minema hakkab. Ja, no pane ta käima ja vaata, kus ta sõidab. Kui meil nüüd ei ole taskulambi pakkuda, siis ta sõidab sinna, kus talle tundub, et tal on ruumis kõige valgem. Et paneme käima ja vaatame, kus ta läheb. Et ma ei tea, vaatame, kas ta sinu seda valgust siit tahab näha, ei vaata. Natuke ta talle näitab, pane võib-olla põrandale, et siis ta näeb paremini. Jah. No, aga saab uuesti proovida. Praegu on niimoodi, et tuleks teine programm, tuleks joone järgimise programm, mitte taskulambi järgimise programm. Et võta, pane keskmisest ja sõida üle taskulambi järgimise programmi. Et see on nüüd hästi lahe ja sellega on siis väga tore mängida. Aga kuidas need kõiki saaks käima? Neid kõiki korraga ei saa, et me alati sõidame ühe kaupa. Välja arvatud see, kui me teeme sellest telekapuldist juhtija. Sinna me jõuame kohe varsti, siis me saame need kõik korraga käima. Aga võtame nüüd järgmise näidisprogrammi ja järgmine näidisprogramm on joone järgimine. Et nüüd kuigi Robotexil on joone järgimise võistlused olemas, siis võib-olla Edisoni robotiga sinna siiski tulla ei tasuks, sest nüüd Edisoni robotil on kõhu all üks joone jälgimise andur
aga need robotid, mis võitlevad Robotexilt, nendel on tegelikult neid andureid seal päris palju ja siis nad oskavad sellest joonest paremini aru saada. Aga ka see Edisoni robot saab väga hästi joonest aru ja selle proovimiseks ongi meil siin selline tore ovaal. Nüüd, väike nüanss on selle Deep-Code'i joone järgimise programmiga. Nimelt, et kuulake, et nimelt, et see programm töötab, peab selle sisse laetud programmiga roboti algasend olema niimoodi, et see kõhualune joone lugeja oleks valge pinna peal ja ta pööraks kõigepealt musta peale. Et see on selline väike nipp ja siis ta hakkab järgima. Aga kõigepealt peaksime sisse lugema selle joone jälgija programmi, jah, loeme selle programmi sisse. Loeme joone jälgija programmi sisse ja nüüd mul ongi ka hea võimalus, näete, siin ta juba toimib, et võib-olla toomegi selle Mati siia poole, et kohe varsti siin me saame ka kõik teised panna suuremat joont järgi. Nagu te näete, on see joon, kitsam joon, kui see, mis meil on välja prinditud lehel. Et kui me nüüd küsime, et milline on kõige kitsam must joon, mida see robot jälgida suudab, et siis ütleme, et selline 1,5 kuni 2 sentimeetrit on selline, millest see robot siis hästi aru saab. Et mida jämedam see joon on, seda paremini ta ka suure kiiruse peal suudab järgida. Sõidame siis koodi üle. Ja saame siis panna väikse peale. Milline sinu on? Et saate minna oma robotiga sinna suure raja peale sõitma. Jah, et võite minna ka sinna suurele rajale sõitma, et siin on, näete, sõidavad juba erinevad robotid suurel rajal. Kuna need kõik robotid on praegu häälestatud ühele kiirusele, siis nad sõidavad sõbralikult ja üksteisele ilmselt otsa ei sõida. Aga tal on kõige värskemad patareid. Seda ei ole vaja. See on see nipp, et kui tal hakkavad patareid juba natuke tühjaks saama, siis sellel mootoril enam nagu nii palju ei ole. Jah, siin on Eesti. Mida me ka praegu läbi teeme. Aga vaatame edasi, et milline on järgmine programm. Ja järgmine on joone vältimine. Aga enne veel, kes ei ole joone järgimisega kokku puutunud, ma räägin teile, et kuidas robot joonest aru sai, et mida see programm tegi. See programm tegi niimoodi, et see kõhualune joone järgija vaatas, kas ta on peegelduval või mitte peegelduval pinnal. Ja kui ta oli peegelduval pinnal, siis ta pööras ühes suunas ja kui ta oli mitte peegelduval, siis ta pööras teises suunas. Et tegelikult vastavalt sellele, kas oli musta või valge, ta pööras paremale või vasakule ja selle tõttu nagu tekkis see vänderdamine. Et ta võttis siis sellise otsuse vastu, et niimoodi seda joont järgitakse. Aga joone vältimise programm on nüüd siis selline tore programm, et robot sõidab seni kaua, kuni ta näeb musta joont ja siis pöörab tagasi. Ehk ta kasutab tegelikult seda sama kõhu nägija ja siis me saamegi selle roboti panna musta joone sisse kinni. Et see on nüüd selline väike joon, kuhu sisse me ta saame kinni panna. Aga nagu näha, siis seal on pandud juba robotid suurema musta joone sisse kinni. Et nad sõidavad seni kaua, kuni nad näevad, kõhuvad musta joont ja pööravad tagasi. Et sõidame üle joone vältimise Deep-Code'ist. Ja ongi valmis. Saame selle roboti panna siis joone sisse kinni. Summa jaoks teine programm. Mis on need niidukid, mis on tehtud, mis on ei ole võiks järgida enda seda niidetud avale. Nii huvitav, lihtsalt sõidab siin ja sinna, et mingi takistamine läheb jälle mingisse linnasse, kuidagi algeline. No ütleme niimoodi, et milline on muluniiduki või toakoristus roboti algoritme. Tal on seal kindel kaardistus, et ta kaardistab selle ära ja siis ta hakkab sealt põhimõtteliselt teatud kindla algoritmi järgi sõitma. Mis nüüd puudutab haridusroboteid, millega lapsi kooli sõlgestatakse, et nendel on see puudus, et nendega väliskeskkonna ei saa. Nad on tolmu ja selliste asjade suhtes nagu päris tundlikud.
aga Robotexil on olemas väga põnev sumo, kus kohakoristusrobotid teevad sumo. Et selline võistlus on täitsa olemas. Aga meie liigume edasi järgmisele programmile ja see on nüüd väga põnev ja see on siis sumo. Ja kui me nüüd sõidame üle selle sumo koodi, siis ma räägin, mida see programm teeb, mis selle roboti sisse läheb. Ta teeb nüüd niimoodi, et selle nimi on siis sumomaat, et robot hakkab liikuma otse edasi ja ta otsib siis takistust, ta otsib selle infrapunasignaali välja saates takistust. Kui ta ei näe takistust ja ta jõuab musta jooneni, siis ta pöörab tagasi ja läheb edasi takistust otsima. Mis nüüd juhtub, kui see robot näeb takistust? Sellisel juhul ta rakendab maksimaalse kiiruse ja üritab siis seda vastast välja rammida, aga mitte kauem, kuni ta näeb musta joont, siis ta pöördub tagasi. Ja võidab siis see, kes suudab vastase välja rammida, et kuna meil on väga väiksed robotid ja väga suur ring, siis ma arvan, et me võime kõik koos sinna ringi minna. Et sõidame üle sumomaatuse koodi ja läheme ja vaatame, kes jääb ringi ja kes sõidab ära. Nagu väga pingeline, väga ei tohi käega aidata. Ja robotid ise võitlevad, robotid ise vaatavad, kellel on kõige parem. No kes välja aetakse, võib ringi sisse tagasi panna. Tulge sisse tagasi, et päris võistlusel on siis 3 ringi, aga siin me siis võime niimoodi vaadata. Anna mulle sellist välja. Proovite, kes võidab, no vaatame, kes see võidab. Siis 2 võistlejat olema, mitte nii palju. No jah, aga praegu tundub, et liiga palju on. No, seltsis segase, me ka igaüks võib oma reeglid teha, et jah, samalt ära enam pane. Muidu meil ei saa jah see võistlus kunagi otsa, kui me kogu aeg nad tagasi paneme. Ärme nüüd enam pane tagasi. Vaatame. No vaatame. Väike kaklemine toimub, aga no ütleme niimoodi, et nende sumoringide proportsioon on tavaliselt võrdelises seoses sumoroboti suur. Et see sumoring on see nende robotide liiga suur, nad ei leia väga hästi üle. Üks versus üks. No 1 versus 1, kas nad üksteist üldse ülesegi leiavad? Suure ringiga, jah. Väga väike tõena. Väiksemad ringid. No me võime leppida, et need robotid siis nüüd jäävad liiki ja mina liigun siis edasi järgmise programmiga. Ja järgmine nüüd võimalus, mis on väga põnev, on puldiga juhtimine. No viisa tuleb. Ja mul on siin praegu pakkuda 3 pulti, et kes võtab puldi. Ei ole rohkem. Jah, et siis te saate neid pulte vahetada ja siin nüüd käib see programmeerimine natuke lihtsamalt ja teistmoodi. Nagu te näete, on siin terve riba programmikoode ja iga selle koodi taga on peidus mingi tegevus. Näiteks, et keerle vastupäeva, keerle päripäeva, liigu tagasi, liigu edasi, mängi muusikat või pööra vasakule või paremale. Ja nüüd juhtub niimoodi, et kui me nüüd sõidame sellest koodist üle, siis me kohe vajutame selle telekampuldil sellele nupule, mis me tahame, et hakkab seda liigutust tegema ja ta kohe hakkabki seda liigutust tegema. Ja kui me nüüd sõidame mitme Edisoniga ennem üle ja siis vajutame infrapunapuldil sellele nupule, siis hakkavad 2 või 3 Edisoni täpselt samamoodi käituma. Nii et sõitke sellest üle ja kohe vajutage ja ta hakkabki seda tegema. Ja see ongi nüüd siis selline funktsioon, et te saate kõikidest üle sõita ja kõik korraga ära programmeerida. Muusikakood on nende infrapuna käsuõppimine muusika. Need on siis infrapuna käsuõppimine muusika. Aga nüüd siis meil oleks vaja ühte telekampuldile. Nii, kui meil oleks vaja korraks, anna korraks, näed, võta korraks see pult ja vajuta ühel nupule.
tegigi selle muusika, et alati kui siia nupule vajutada, hakkab see muusika tulema. Ja niimoodi see käib. Ma pean midagi muud sellepärast, et pärast proovid seda kodus. Just, et aga sellele nupule hakkab tegema seda liigutust, millest üles. Et kui sa tahad näiteks mingi liigutada edasi, sa sõidad sellest kasvast üles liigutada edasi ja kohe vajutad selle kahvile. Näiteks, et sa soovid liigu edasi, oleks see nüüd, et sõidad liigu edasi koolida. Sellepärast, et on juba ära programmeeritud, vajutad koolida. Niimoodi see käib. Nii et selle roboti jaoks sobib siis mis iganes kodune telekapunt ja on võimalus, et mõni telekapunt ei tööta, siis võtke järgi. Et niimoodi ta käib. Aga meie liigume edasi ja ma tutvustan nüüd siis ka nendele, keda huvitab seda taset, et kui me oleme need liigkoodid kõik järele proovinud ja me oleme veendunud, kuidas need sisendid ja väljundid töötavad, et siis me tahaksime tegelikult ise juba neid programme kirjutada. Ja see on täiesti võimalik, sellepärast, et sellel keelel on siis olemas tasuta tarkvara ja see tarkvara on olemas nii tahvlitele, kui see tarkvara on olemas lauaarvutile, kui see tarkvara on olemas ka veebipõhisena. Ja veebipõhine tarkvara on siis olemas ka täiesti eesti keeles. Et kõik, kes seda tarkvara saab alla laadida ja veebiversiooni käivitada meetedison.com ja seesama nimi on siis kirjutatud ka selle roboti kaardina. Ja siin laua peal on nüüd olemas ka erinevad juhendmaterjalid, neid kõiki saab alla laadida tasuta sealt samast meetedison.com. Kui te nägite neid materjaleid, siin on samamoodi need libakoodid asjad kõik sees. Neid on erineva keerukusega ja nad asuvad siis education activities all, et lihtsalt liiguta allapoole ja need PDF-failid on olemas. Kui te nüüd tahate teha sellist keerukamat programmeerimist, siis tuleb teil minna koolielu portaali ja koolielu portaalis teete otsingu Edison ja seal on olemas pikk programmeerimisõpik näidisprogrammidega ja näidisvideotega, et saate uurida kõike selle kohta. Aga nüüd ma järgnevalt räägin siis selle programmeerimise põhimõtted ja siis teeme minu tahvliga, teeme näidisprogrammi, laadime robotisse ja vaatame, mis juhtub. Nagu te näete, äpp näeb siis välja selline ja tööaken on siis hästi lihtne, et meil on vasakul sellised värvilised nupud, neid nupud asuvad ülevalt alla ja ka siis sõrmega tahvlis või siis hiirega arvutis me võtame need nupud ja liigutame alguse ja lõpu vahel. Ja kui me nüüd kasutame veebiversiooni, kui ma olen õpetaja, siis me saame veebiversioonis teha programmi, salvestada selle pilve ja anda lastele, kellel on aplikatsioonid 5-tähelise kombinatsiooni, millega nad saavad selle avada oma tahvlis, aga ei saa siis salvestada. Ja kuidas nüüd käib selle programmi sisselaadimine, ma kohe näitan. Selleks, et programmi sisse laadida, meil on siis vaja tahvlit või arvutit ja meil on vaja seda juhendust. Ja pange tähele, et see ei ole siis tavaline USB juhend, tuletan meelde, et see juhe asub siis patareipesast, kui robot teie juurde tuli, et tema üks osa käib siia kõhu alla, näete, siin on need augud, ja teine osa käib tahvli või lauaarvuti kõrvaklapi pesasse. Et see robot laadib endale programmi sisse niimoodi, et
internetikeskkonnas luuakse helifail ja see helifail tuleb läbi juhtme siis siia kõhu alla ja ta pulseeritakse sisse valgusega nüüd selle roboti sisse ja siis ta hakkab tööle. Ja mida see tähendab? See tähendab seda, et selles, et seda programmi edukalt sisse laadida, peab olema alati siis selle tahvli või arvuti heli võimalikult põhjal. Mida see veel tähendab? See tähendab seda, et kuna helifaili loomine toimub internetis selle tarkvara serveris, siis ise ei saa programme laadida, kui ei ole internetiühendus. See on siis selline tingimus. Ja nagu te näete, seda programmeerimisplokkidele, et neid on 4 sorti ja alguses lapsi huvitavad ennekõike punased nupud, millega me saame heli teha, millega me saame muusikat teha, millega me saame mootorit käima panna. Ja samamoodi meil läheb vaja natuke neid kollaseid nuppusid, et nende kollaste nuppudega me saame siis robotile ütelda, et kui kaua mootor käib või kui kaua heli peab käima. Et see on suhteliselt lihtne ja loogiline. Kuidas siis täpselt käib? Siin olid ka rohelised ja sinised nupud, et neid kasutatakse mälumuusajate jaoks. See on natuke keerukam programmeerimine ja sellega võiks tegeleda siis, kui punased ja kollased nupud selged on. Need rohelised ja sinised nupud lähevadki värviliseks alles siis, kui me loome mälumuutuja ja erinevad teistest programmeerimiskeeltest me ei loo seda mälumuutujat programmikoodi sees, vaid me loome ta lihtsalt üleval. Ja detailsemalt, kuidas selle programmi koodi kirjutamine käib, see näeb siis välja niimoodi, et me võtame selle nupu ja paigutame nupu õigesse kohta. Milline on õige koht? Õige koht läheb see kolmude randis ja sinna siis läheb see nupp vahele. Niimoodi see käib. Ja vaatame siis paar lihtsat programmi näidet ja siis ma kohe ise loon ka sellise programmi. Et hästi lihtne programm, et paneme ise selle roboti LED-lambist põlema. Ja programmi kood näeb siis välja niimoodi, et võtame nupu, mis lülitab LED-i põlema ja määrame siis, et kumb LED-lambist läheb siis põlema või lülitab ennast välja. Siis me võtame kollased sisse ja ütleme, et kui kaua me tahame, et see sündmus toimub, et see lamp põleb. Et mis on selle programmeerimiskeele omapära on see, et ükski programmi plokk ei asu ennast nii-öelda käima, vaid see liigub kohe järgmine asjale edasi. Et kui me teeksime programmi, paneksime sinna ainult, et lülita lamp põlema ja rohkem midagi ei ole, sest programm kohe otsa. Me peame talle alati ütlema, et me kaua nüüd tegevust kestab. Ja sama lugu on siis ka mootoritega, et me peame ka mootoritega ütlema, kaua nad töötavad. Aga vaatame edasi. Paneme vasaku LED-lambi põlema, ootame 3 sekundit ja nüüd paneme parempoolse LED-lambi põlema, ootame veel 3 sekundit ja siis saab programm otsa. Ja kes on kokku puutunud, näiteks Lego programmeerimiskeele, et programmi ploki täpsustused ei ole kohe näha siin programmi ploki peal, vaid ainult siis, kui me vajutame selle programmi ploki aktiivselt ja siis on tegelikult pool ekraani täis seda, kuidas neid parameetreid panna ja teine pool ekraani on kohe kasutaja juhend avatud. Et kui te kasutate nüüd veebis seda eestikeelset tarkvara, siis on niimoodi, et see parem pool on täis eestikeelset selgitust, et mida tuleks sinna kirjutada, et see programmi plokk tööle hakkab. See on hästi. Ja vaatame ka muusikamängimist. Et me saame kasutada 2 oktaavi, me saame kasutada erinevaid muusika toonipikkuseid ja erinevad siis jälle mõned, näiteks Lego keeles on meil võimalik kirjutada ühe programmi plokisse meloodia, mis koosneb kuni 15 noodist erineva pikkustega. Ja näete, siin me paneme muusika käima, ütleme, mis nood ja nüüd me ootame, et me lubame muusika ära mängida, et siis on sündmused, tuleb muusika lõpuni mängida, ja siis me liigume edasi, ootame siis sekundit ja mängime siis muusikalised spinni ja jälle ütleme, et ootame, kui muusika on ära mängitud. Nii et selles keeles on hästi oluline alati üteldes kaua midagi kestab või et kuni sündmus ära. Vaatame nüüd
viimase asjana, kuidas juhtida mootorit ja siis ma teen kohe oma tahvlis näidisprogrammi ja siis me kõik saame seda programmi ka näiteks oma robotitesse laadida, et tunni läbiviimisel, kui teil võib olla vähe õppevahendeid ja palju roboteid, siis te saate kasutada ühte arvutit ja ühte tahvlit selleks, et siis kõikidesse robotitesse programm laadida. Ja nagu ma alguses rääkisin, siis me saame mootorit juhtida sellistega edasi, tagasi, edasi paremale, edasi vasakule, tagasi paremale, tagasi vasakule või pöörlemine ühest suunast teisest suunast või kinni panemine. Ja me saame öelda, et mootori võimsida, et mootori võimsida on siis, kui asi töötab. Ja vaatame näidisprogrammi, et näidisprogrammi me saame juhtida kahte mootorit korraga või siis ainult ühte mootorit. Ja kahe mootori puhul me anname talle liikumissuuna ja anname kiirust. Ja näete siin ütleme, kui kaua me soovime, et see robot edasi liigub. Kui me soovime mootorit kinni panna, siis me saame valida võimalust. Ja näete, siis ma panen selle roboti paiga peal piirlema, right ja ütlen, et ta keeldab kiirusega 10, 2 sekundit. Et niimoodi nende programmi tegemine käib. Ja tulge nüüd vaatame, kui ma näitan teile siis oma tahvlist, et kuidas see programmi koodi tegemine ja laadimine välja näeb. Ja enne ma siis teile ka ütlen ühe olulise nüansi, mis ma alguses unustasin, et sellel robotil on säästurežiim, et kui robotit ei ole 5 minutit kasutatud, siis ta lülitab ennast välja. Näete, mul on kõhu all see robot sees, aga ta näeb välja, et on välja lülitatud. Ja selleks, et ta nüüd uuesti tööle läheks, me vajutame ta kinni ja paneme ta uuesti käima. Et kui te kasutate patareisid, enne tunni lõppu alati vaadake, et ta oleks päriselt välja lülitatud, sest ka säästurežiimis patareid ja akut tühjendab. Nüüd on meil olemas robot ja nüüd me paneme siis käima selle programmi. Ja näete, mul on siin nüüd olemas üks näidisprogramm juba, ma näitan teile selle siit ära ja siis me saame teda muuta. Et mul on siis tegemist äpiga, äpp on inglise keeles, et siin on nüüd siis see riba, kus ma olen neid blokke võtnud ja näete, et see on siis sarnane, paneme põlema LED-lambid, näete, nüüd on see nupp, et me paneme parema LED-lambi põlema ja samal ajal, kui see LED-lamp läheb põlema, me hakkame nüüd siis kahe mootoriga pöörlema paremale poole kiirusega 5. Ja siis me laseme sellel kõigel juhtuda 2 sekundit. Ehk paneme programmi käima, LED-lamp läheb põlema, ta hakkab 2 sekundit keerama. Nii, ja mis me nüüd teeme? Nüüd me paneme, et ta hakkab siis vasakule keerlema ja 2 korda suurema kiirusega. Et kui me tahame kiirust muuta, siis me valime siis lihtsalt teise kiiruse. Ma panen 9. Nii, ja nüüd samal ajal ma panen siis põlema vasaku lambi. Ja nüüd ma ootan, et see samamoodi töötaks 2 sekundit. Et proovime praegu selle programmi sisse laadida, vaatame, kuidas ta töötab ja siis muudame seda programmi ja laadime uuesti. Nii, esimene asi, mida ma nüüd pean kontrollima, kuna tegemist on kõrvaklapi pistikuga, ma pean kontrollima, et helitugevus oleks maksimaalne. Muidu see programmi laadimine ei pruugi õnnestuda ja osad tahvlid ka siis ise panevad ennast säästurežiimi. Nüüd ma ühendan selle juhtme kõrvaklapidesse ja ühendada siis kõhu all selle robotiga. Et nüüd ta on nii-öelda laadimisvalmis. Ma kontrollisin üle, et mul tahvel asub internet, muidu ma ei saa seda programmi laadida. Nii, kui me triipkoodidest sõitsime üle, vajutades 3 korda, siis nüüd selle programmi sisse laadimiseks me vajutame ainult 1 korra ja nüüd, kui robot asub selles asendis, nüüd ta ootab, et hakkab toimuma programmi laadimine. Ja nüüd me saamegi valida menüüs programmi ja vajutada Start Down. Nüüd toimub mõnda aega selle programmi laadimise tegevus ja kui ta lõpeb õnnelikult, kui meil on siin internetiühendus ja see fail ära moodustatakse, siis see fail tuleb siia roboti sisse. Selleks ta peab tegema vastava hääle ja siis need
lambid vabanevad. Praegu mul ei pruugi olla hea internetiühendus, et ootame natuke ja siis vaatame, kas me saame teise ja parema keskkonna, jah. Kui me räägime jah. Inimesed PlayStationidega mängida ja joonistama veebile, siis ma rääkisin sinna kõrvale, nii, kas mul oleks võimalik saada paremat internetiühendust? Jaa, see on väga hea. See on hea koht. See on väga hea. Et minu teada on see hea internet on vaatasin akna laua peal, et kui saaks viia akna laua peale, siis me võime saada internetiühendust. Nii, proovime. Teeme uue katse, et praegu, kui mul nüüd see laadimine ei õnnestu, siis ma saan lihtsalt selle laadimise ära katkestada, vajutades keskmisele nupule ja nüüd on ta siis tavaliselt olemas. Vaatame, kas meil õnnestub internetiühendus sealt aknalaualt tekitada ja proovime uuesti laadida tekitada. Et ta ei laadi selle tõttu, et meil ei ole internetiühendust, jah. Me peame ta lihtsalt kinni panema. Aga teeme niimoodi, et me proovime saada internetiühenduse ja siis teeme uuesti laadimise ja kui ta minul töötab, et siis ta töötab teistel ka. Mis nüüd võib juhtuda, nagu ka minul praegu juhtub, on see, et see aplikatsioon võib kinni joosta ja siis tuleb lihtsalt see aplikatsioon uuesti käima panna. Paneme ta kinni ja paneme ta siis uuesti käima. Kas sa saaksid aidata, et ta panna uuesti toimima? Hea. Teeme siis kohe sealt uue katsa ja kui me nüüd proovimegi seda editori siis programmeerida, et siis on väga hea võib veenduda, et klassiruumis internetiühendus on kõige kodus. Et ta ei pea olema nüüd ainult siis äppis, ta võib olla ka tavaline lauaarvuti. Lauaarvutiga samamoodi saate ja ma saan aru, et kui te palamuse seda proovite, et siis on parem kasutada lauaarvutit, et internet tuleb teile juurde. Nii, väga hea. Uus programm, mul ei ole salvestatud, küllis ja loodetavasti on meil internetis. Alustame siis sellest, et võtame sõrmega ja paneme nüüd siia selle LED-lambi ja läheb põlema vasakpoolne LED-lamb. Näete, lamb. Lülitame vasaku sisse. Nüüd võtame 2 mootorit ja paneme näete siia ilusa oranžiks. Ja nüüd määrame, et ta ei sõidaks nüüd edasi, vaid valime režiimi. Ja nüüd me valime, kuidas me tahame, et see robot sõidab. Paneme, et hakkab siis paremale keerutama. Ja paneme praegu, et see võimsus ei ole 10, vaid paneme, et see võimsus on siis näiteks 5. Ja nüüd me valime, et kui kaua me tahame, et see ajaliselt kestab, liigume siia alla ja võtame siis sündmuse ootamise, me paneme siis juurde ja paneme siia näiteks 2 sekundit. Nüüd siis paneme parema tule põlema, paneme ta paremale keerlema ja ootame 2 sekundit. Nii, ja nüüd võtame ja paneme siis vasaku tule ka põlema, et võtame jälle selle LED-lambi, nihutame ta siia ja nüüd määrame, et nüüd oleks siis vaatame, siin on vasak, paneme nüüd, et siin oleks parem LED-lamb, panime parema LED-lambi. Ja nüüd võtame jälle mootorid, ja vaatame, et kui me siin läksime, spinnisime paremale, siis paneme nüüd siia ja spinnime vasakule. Ja las nüüd olla võimsus 10 ja paneme siia ka siis aja, et kui kaua me tahame, et ta sinna vasakule keerutab. Võtame ja paneme, et ta keerutaks siis. Paneme ka 2 sekundit.
selline see programm meil nüüd on ja proovime seda programmeerimist uuesti. Et nagu nägite, paneme seda roboti nüüd tööle, ühendame ta jälle sinu alla. See on sinu robot. Hoidsi teise robot. Kõik nad on nii ühtemoodi. Nii, ja kontrollime jällegi üle, et kas meie heli on maksimaalse peal, heli on maksimaalse peal, ühendame ta siia külge ja paneme roboti laadimisrežiimi. Paneme programmidisse ja vaatame, kas internetti on. Vajutame start. Kuulsite, et toimub nüüd väike heli, mis tähendab seda, et see programmi laadimine õnnestub ja näete nüüd selle roboti silmad hakkasid samamoodi vabalt vilkuma kui siis, kui ta sõitis üle triipkoodi. Ja nüüd ma võtan selle juhtme lahti ja mäletate, mis meie programm tegema? Tule vaata, kui viisa programm. Mäletate, et ta pani tule põlema, siis ta pidi pöörama, pidi teise tule ja pöörama. Ma panen ta nüüd käima ja vaatame, kas ta teebki. Ja sama kaua, kui ma ütlesin. Nii, kas te tahate proovida laadida seda ka oma robotitesse? Mine proovi. Jah, et pane kõhu alla. Pane kõhu alla. Nii, vajuta nüüd üks kord salvestati poole. Ja pane nüüd siit see start download, et ta pane seda programmi laadima. Nii, vaatame, kui see nüüd õnnestub, et siis ta laadib selle programmi sisse. Nii, õnnestus. Nüüd võtame ta nüüd ära ja nüüd pane ta lauale ja pane käima. Pane ise. Jaa. Täpselt nii, nagu me tegime. Ja, pane sinna kõhu alla. Ja, väga hea. Nii, nüüd pane üks kord kolmnurgale. Vabandust nüüd selle ümmargusele, jah? Ümmargusele, ja nüüd vajuta, et ta hakkab programmi laadima. Nii, väga hea. Nii, nüüd on see sinu roboti sees samamoodi. Saad proovida. Pane kolmnurgale ja käima. Jah, on sees. Me pane enne nüüd ka, näed sa pead roboti sisse lülitama, et tal on vahepeal oli see säästule tiimsel. Nüüd sa pead panema ükskord. Ja nüüd paneme starta. Ega see pole sinu. Ootame. Ei, kohe. Ja nüüd saab proovida. Nii, aga selline siis oligi see töötava, et saime proovida, kuidas triipkoodiga seda robotit juhtida, saime proovida, kuidas programmiga juhtida ja järgmine samm, kui te selle robotiga kokku puutute, oleks siis võtta rahulikult õppematerjalid ja hakata otsast peale. Et kui nüüd triipkoodid on ära tehtud, siis programmeerimisõpik asub koolielu.ee otsib Edison ja seal on teil siis ikka 10 tunde mässamist tehtud. Edu Edisoni robotiga. Aitäh!